Esto te pasa por payaso. Precaución, no se acerque porque... No se acerquen, es un animal muy feroz. Ahí está el feroz. Es un animal muy feroz. El animal está guapo. ¿Qué rollo, amigos? Bienvenidos a un video más. Aquí andamos bien mapache. Amigos, bienvenidos a una aventura más que se viene porque ustedes lo pidieron, porque ustedes así lo quieren y nosotros también, viejo. ¿Qué rollo, compadre? ¡Ando brazo! No lo dejo ver. Plebe, venimos aquí en la placozona del compa mamón. ¿Por qué? Si estamos arriba de esta troca, porque algo, alguna pues aventura va a haber. A ver, aventura. ¿Alguna va vez? A haber pedos, plebes. Aquí va a haber pedos. Alguien me va a levantar ahora. Me río porque. ¡Ay, a ver! El día de hoy vamos a hacer toda una unión. Vamos a unirnos todos contra una sola persona, porque no es un enemigo fácil, pues. No está, no es, pelada. No, wey, es una víctima fácil, güey, de agarrar, de pescar, de pepenar, de someter. Nos dirigimos hacia la casa del compa Chay. Aquí a la vuelta. Aquí a la vuelta. La compa Chay, la neta, qué lejos vive. Porque vamos a ir por la jaula. Esa jaula se hizo, pero no solamente para una persona, plebes, ahí. Van a estar varios perros. Lo bueno tarda, güey, pero no tanto, pues. Aquí, comenzamos. Comenzamos. Le pues le vamos a grabar como dentro de media hora más, ya que lleguemos a la casa del Chay. Un botecito para amenizar. Ándale, para el camino. Plebe. Traigo al mamoncito Junior. El mamón se tatuó a sí mismo. Mule, batallé. Aquí, plebe. Mon, jeverigunde. A veces no tenía ni para comer. Amigos, también los quiero invitar a que se suscriban al canal de los de la R. Es un proyecto que traemos mi compa Rubén Calo y yo. Está bien perro, plebe, la neta, pura música perra de corazón. Acabamos de soltar un corridito. ¿Cómo le batallé? ¿Cómo le batallé? A veces no tenía ni para comer. Y me humillaron tantos perros más de una vez. Es que es muy cierto ese dicho, a cómo te ven, te tratan, eso ya lo comprobé. Aquí en este momento está apareciendo para que vayan a verlo. Está bien perra y es algo que estamos haciendo de todo corazón. Aquí andamos de mapaches y seguimos reportándonos. Ay, yo, Bernie. ¿Estás dormido, loco, o qué? ¿Cómo va la caballera? Bien, ahí va. A ver. Llévate un pinche baño, güey. Güey. Ah, bueno, necesito que te alivianes, güey. Vamos a ir a encerrar al Triqui, güey, en la jaula. ¿Jaula? Sí, güey. Ah. Sí, necesito de todo, güey. Este, güey. Estaba por otro aquí. Aquí está la perrona, güey. Ya bajamos ahí la. Ya, güey. Bernie. Ey. Pues un mundo. Jalas. Vamos a cambiar. Actívate, güey, porque necesito mano, güey, para agarrar al payaso. Dale, güey. Cierro. A ver, güey. Tiene el culito de bebé, güey, machino. Plebes, aquí está la jaula. Como pueden ver, no sé si se alcanza a apreciar en la cámara, que está un poquito descuadrada. Está descuadrada, güey. Porque a los plebes se les cayó la carretera la otra vez que me liberaron. Te dije, güey, les dije, güey, que se iba a caer la puta jaula a la verga. Mira. Se nos cayó aquí, güey, en la costa. Lo bueno es que no había ni un carro atrás de nosotros a la verga. Está doblado, pero funciona lo suficiente como para... Como que de aquí cayó, güey, guacha. Sí, como lo suficiente como para encerrar ahí al Triqui, güey. Ese güey sí tiene pinta de chango. Ah, yo no. Ahí está el candadito. ¡Qué guapo te pusiste, güey! ¿Estás listo, güey? Ya estaba listo, güey. Vamos a faltar ponerme la verdadera. Arre, pues, vamos a la obra. Vamos a trepar la jaula, compadre. No, usted que está mamá. Wey. Ya se cambió usted, compadre, también. La vez que grabamos el video que no te jaulé, salió volando la jaula, güey. Fierro, pues, va para arriba, güey. Fierro. Pero bueno, hay que darle. Vamos, hombre. Vamos, te descansa. Vamos, el pie. Quiero más el pie, güey. Abre, papi. Ay.
Y soy en verga, güey. Dale, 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 a la verga, dale. Bueno, pues que para ahí, papi, para santo. Para aquí, para santo, ahora. Ahí. Ahí quedó, parecito. Ahí quedó, viejo. Ah. Somos los reyes de la jaula. De la jaula. Somos los reyes de la jaula. De la jaula. Ya eso, ahí te vamos. Ahí te vamos, mi triqui. Ahí te vamos. Ese güey bien traicionero. ¿Quién? El triqui. Te culió. Qué risa. Está consciente de que no es justo que él se vaya con las manos limpias. No, pues es que sí tienes razón. Sí, güey. Tienes razón. Gracias por apoyarme, güey. Pero ponte algo porque ese güey se va a poner bien bélico. Vamos, verga. Vamos, verga. ¡Qué brutal, vamos! Bailecito, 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 bailecito. Vamos, verga. Vamos, verga. Bailecito, bailecito. Vamos, verga. Sale. Plebes, venimos llegando ya a la casa del Triqui, ve. Por la presa. Es que no sabe qué rollo conmigo, pues. Tengo un rato, que, sí. Tengo un rato que no lo veo. Está dormido, güey. No contesta. Ahí está regresando la llamada. Contéstale. ¿Qué rollo? Venga, contesta, verga. Contigo ya, güey. Órale, este. Ah, güey, ¿me puedes abrir la puerta, güey? Estoy aquí afuera. Ahora, güey, porfa. Camino. No sabe qué vale. Camino por muñeco. Ah, el Triqui, tengo un rato que no lo veo, plebe, desde aquel incidente. ¿Desde cuál? ¿De allá? ¿Neta? Sí nos vimos, pero no hemos hablado, pues, de lo pasado. Bueno, la calor, plebes. La calor. En cuanto nos abra, güey. Entre todos lo agarramos. En cuanto nos abra, sobre. Saca, a la fuerza, a la fuerza. Ah, como esté. Güey, pues. ¿Qué chavo? ¿No está tan morro, güey? Ya estamos aquí, parecito. Ya estamos aquí. Pues, no nos podemos echar para atrás. Pero él no sabe que ustedes están aquí, güey. No, ya sé, güey. Él solamente sabe que yo vine porque yo le dije que iba a venir por allá, verga. No, verga, estaba viendo que me picó un fosco. Ah, porque yo le dije que iba a venir por unos tenis que se me olvidaron el día del campamento, güey. Se olvidaron los tenis. Pero este va a ser la... Sí, tengo rato que no lo veo, güey. Sí. A ver, cuídame aquí, güey. Tú la abrazas. Yo me voy sobre. Muy hermoso, mandalo a abrazar. Puede, mamá. Abre la puerta, güey. Sí. Tú lo abrazas en caliente y yo le agarro las patas. Y tú usas por salir ahí un pajo, un cachetador. Con la pala. Con la pala. ¿Y esto qué vas a hacer? ¿Cómo voy a grabar, güey? Ah, te cambio. ¿O qué hago? Te cambio, dice. Mira, la cámara se va a botar de nuevo. Soy yo, padrecito. Soy yo. Esto tenemos que comenzar. Ah, güey. La cara, güey.
Ay, malilla, mi compadre. ¿Qué pasó, loco? Me dejaron todo a mí. ¿Qué pasó, güey? Yo pensé que no tenía fuerza, no mames, güey. Está bien. Vamos a quebrar, güey. Te va a lastimar, güey. A ver, qué oro, güey. No se puede, compadre. No, no hay salida. ¿Quieres que lo prevenimos? ¿A lo prevenimos, no? A uno, a uno. ¿Qué darle? Pero, fuga, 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 fuga. A ver, güey. Ya, güey, me fuerte. No, con algo, compadre. Acá me llevan a casa para comprar unas 13. Esto. Es por andar de bromista. Nadie se va a ir liso, pues. Vamos a quebrar, güey. Esta mesa le quedó un pantalón, güey. No, güey. No la queda. A la verde. Cerrate la puertita, perro. Algo que se te ofrezca, algo. Agüita. Una bananita. ¿Quieres un plátano? Pues no estuvo fácil. Te echó machín ganas para resistirse. Aquí traemos una bananita para que no se nos malpase. Por ese río. Yo ya sé lo que se siente estar ahí, eh. ¿Cuál es el motivo de la broma? Porque yo no he hecho broma ya últimamente, güey. Ah, ¿y no le ayudaste? No los veo, güey. ¿No le ayudaste? ¿No le ayudaste a este güey para desmantelar mi negocio, güey? ¿Se te hizo fácil eso? La neta, tenía rato que no te veía, güey, pero qué gusto verte. No me voy a enojar, me voy a poner contento mejor. ¡Contento! Pásesela bien, pásesela bien. Sí, porque si me enojo, va a decir la gente. Agárrate porque esta jala ya... Sí, sí. Y la neta... Agárrate porque esta jala ya salió volando una vez. Yo que ya estuve ahí, compadre, le aconsejo que ni se estrese. Que coopere. Sí, sí, o sea, pa... ¡Ey, no vas a tumbar este bebé, güey! ¡No mames! ¡Maneja tú, mamón! ¡Qué pendejo! ¡Qué pendejo! ¡Le pico un verga! ¡Plebe, que cambiamos de chofer! ¡Debe que le soltó el carro este verga y diga algo! ¡Algo va a pasar, va, güey! ¡Algo va a pasar, algo quítenselo a la verga! ¡Y empieza la aventura! Aunque de nadie me dejo, no me la doy de valiente. Disfruta, disfruta el viajecito, compadre. Está bonito el día, está soleadito para que agarremos color. No, no le hemos dicho que la vamos a llevar. No, no sabe. No sabe, compadre. Ni a la gente sabe. Todos no saben. ¿Ves? Vamos a llegar a un lugar. Espera. Espera. ¿Cómo la ves, viejo? Aquí, aquí nomás. Ya ves, pues la perdió. Le tocó, güey. Sin palabras. Anda de bravo, pues. No le vaya a salir. Ándale, chistosito, verga, güey. Jale, jale, se ve la catedral, güey, lo vamos a bajar. Catedral ni cara, verga. Allá vamos, güey. ¿Cómo va el paseo? ¿Contento? ¿Para qué? No, pues ya. ¿Para qué me enojo? ¿Para qué se enoja así, eh? Pero, tranquila, pero... fiera, tranquila. Uy. Ya venimos llegando casi al centro de la ciudad de Culiacán, Sinaloa. No es normal ver un chango que habla. El chango hablador. Bilingüe, bilingüe. Me da gusto que no se lo tome a mal la venganza, compadre. No pasa que se emplaye un día de antes y se ponga bien. No creo. ¿Qué rollo, compa? Aquí traemos a otro. Ahora no soy yo. No tiene negocio esto, verga. ¿Qué pasó? Ya, pues anda portándose mal. Yo también. El otro se le subió. Es este. Soy yo el que estaba aquí la otra vez. ¿Qué pasó, compadre? Estaba varito. No puedo abrir. Ya vos, ¿qué? Hasta suerte tiene, güey, este vato, güey. No me van a bajar, bien. Hasta suerte tiene este vato, güey. Te vamos a bajar. No creo. Ya hay gente aquí esperando para la moto. Un colón ahí formado, guacho. Aquí tramo este enjaulado, qué rollo, güey. Tómense una foto con él, ¿o qué? Ricky, ¿te pasaste de verga, qué? No, verga, no tengo nada que hacer. ¡Ayuda, güey! No hayan que hacer a la verga, güey. Esta wey, gente... Estamos de basta ya, la verga. Mira, la raza tomando foto ya. La raza. A 5 bolas, güey. 5 bolas la foto con el... Con el compa Trinky. El Trinky. Dale. No sé, güey. ¡Qué rollo!
están hablando con el chango que habla. Plátano, nada, comida. Un platanito le traemos, compadre. Vamos a cartulina para ponerla ahí. Algunas palabras. Por andar de payaso. Esto le pasa a los payasos. Esto le pasa a los payasos. Yo estaba por los cerichurros. Esto te pasa por payaso. Arre. Esto te pasa por payaso. Ya le llegaron, amigos. Ya le llegaron, confiale, vos, raza. Para que tengas con quién platicar, güey. ¿Qué rollo ya? ¿Qué opina el amigo este? ¿Qué indica esta jaula? Esta jaula indica que se pasó de lanza este vato, pues. Oh. Que le, ya le tocaba, pues. ¿Qué opina usted, oiga? Que lo echen afuera. ¡Un saludo, compadre! ¡Ay! ¡Mira, guacha! De animal. Una foto, ¿qué, güey? ¿Qué le pasó por payaso? Esto te pasa por payaso. Precaución, no se acerque. Es un animal muy feroz. Ahí está el feroz. ¿Quién te dijo que hay que moverlo para allá, güey? Güey, toda la raza está como volteando, ya se tomaron fotos, todo. ¿Cómo la ves? Pues hay que moverlo, güey. Arre, pues. Ah, ¿cómo te rollo? ¿Cómo ver ni que nada, güey? Me voy a echar ahí, güey. Y no me la puedo levantar, güey. ¿Cómo no? Ahorita segura. ¿Nos ayuda usted, gallo? A cargarla para allá. Yo la ayudo también. ¿Nos ayuda también? Arre, arre, arre. Arre, arre. Agárrate, aquí él tengo. Ponete, no me van a poder, viejo. Ahí sí, mételo, para que no te lastime. Ya, pues más pesado, güey. Mire. No, porque. No, la verga. Párate, no seas payaso. Ayuda, vuelve. Allá, pa. Mi copa está fuerte, mira. Vamos. Entre todos, una. Yo no voy a caminar. Ah, puro plebado bien fuerte, compa. No tiene nada que hacer, hombre. Váyase a la verga. Relájate, morro. ¡Ayuda! No, arre, plebe, póngase ahí, agua porque muerde. Corría, compadre. Ahí está el que sigue. Se armó la sesión, plebe. El chango que habla. Chinga tu madre. Pásele. Foto. El chango que habla. Ay, a verga. ¿Tomito de agua, no? No, traigo, pero te voy y te compro un. Esto. ¡Vámonos! Gente que quiere México, a la verga. Bravo para todas las señoras, las muchachas que toman el tiempo de tomar una foto con este individuo. Ya no volvió y se marchó. Dile la historia de Instagram y me vino en vergüenza para acá. Ah, a tomarse esa foto con el chango. ¿Qué habla? Corriendo, estamos en el Parque La Ribera. ¡Inga, suma! Y acá nos venimos pelando en vergüenza. Está la espalda mojada. Sáquese la pinche bici. Sáquese la fotito ahí con el chango, pues. Ya está. Anda de mal humor, no se acerque mucho porque es peligroso. Está en peligro de extinción el espécimen, por ahí dijeron. Perfil, verga. Qué buen porte. De un porte muy exuberante. Pero, güey, no sé qué. ¿Creen a qué? Ahí lo vamos a dejar toda la noche, güey. Ah. Sí, güey. ¿Qué? ¿Ya te cansaste? No, hombre, mijo, eso no se rompe con nada. ¿Qué? ¿Quieres pasar la noche ahí con él, oiga? Dale una banana, Ya le dimos una banana. ¿Qué, pues? No, todavía te cuelga rato, carnal. Ponle el cartelón aquí. Está encerrado por maltratar a su mujer. No, acá está. Qué, pues. Acá está el cartelón. Aquí está el cartelón. Está viendo que no nos quiere la sociedad, a los hombres. Y usted echándole más a los hombres. Hombre. No estamos como estamos. Así debe ser, compa.
Ay, yo pensé que era experimento. Ay, no. Ay, no. Que si no le da un pedacito de pastel al chango. El chango que habla. Pásele, pásele la foto, la foto. Voy a traer una bananita, una mandarina. No, no voy a hablar, no voy a hablar. No voy a hablar. ¿Estás hablando? Yo no voy a hablar. ¿Cómo la vega? Ay. ¿Dónde? Ya ni la chingo, ¿para qué le ponen? Otro colega, mira, dice el dicho que en la cama y en la cárcel son amigos de verdad. No te trajo un bully de agua. No, digo, pero la señora, mire. Pero mire, sí volvió. ¡Ah, sí la trajo! ¡Ea! ¡Un aplauso! ¡Ea! Es una de las primeras que se ha portado bien, la verdad. No, no, todos nomás le toman foto y se pelan. Van, pues. Y se ríen. Y es cierto lo que dice él. Si fuera una mujer la que estuviera encerrada, ahí sí, sí. ¿Sí o no? Sí. Bien. ¿Cómo es este? Bien por usted, vea. Es todo. Un aplauso para la señora. ¿Dame un traguito, chango? ¿Eh? O dile que no vean eso. ¿Cómo la ve? ¿Quieres que te saque? Sáquelo, sáquelo. ¿Dónde puedes? ¿Se lo va a llevar para su casa? Sí, me lo voy a llevar. Vámonos. Ya. ¿La pega a la mujer? ¡Uy! Ah, le pega al marido. Se lo quieren llevar. Oye, ha tenido pegue el chango. Ha tenido machín pegue, compadre. También ya te pegó el agua. No se acerque, oiga, porque. Es feroz, el payaso. Es un animal muy feroz. El animal está guapo, ¡ah! Está guapo. El animal está guapo. Te pegaron un zorreador. Te pegaron un zorreador, güey. ¡Ey! ¿Dónde te manda foto de este? ¡Tome foto! Sí, tómale. Está, ¡tómale! ¡Tómale, feminista, pues! ¡Ahí está, pues! ¡Ah! ¡Vas a caer a la verga! ¡Estás a poder pegar! Un menos, la puerta estaba ahí, güey. Pusiste la puerta boca abajo, güey. Sale, güey, está grande, güey. La puerta está por abajo, pendejo. No, que foto ni que la verga. Arre, güey. ¡Yunde! Sonría, compadre, sonría. Pasen, pasen a ver. Ay, güey, pues lo dejamos ya. Ah, no, no, no. Y ahí que sea lo que. Lo... ¿Cómo? ¿Cómo dice, oiga? ¿Cubetazo de agua? Es malo usted, oiga. Encerrado. Ya lo tenemos encerrado, oiga. No, lo vamos a dejar ahí. Sí, ahí lo vamos a dejar. Mira, me voy a decir una cosa. Yo no estoy enojado, estoy a gusto, pa. No tengo nada que hacer ahorita. No, yo también. Yo también estoy tomando. ¿Qué hacer ahorita? O sea, sí, güey, ¿para qué? Si me enojo, a veces la gente en los comentarios que yo, no, te viene a gusto, viene a like. Eso. Lo único, la neta, que sí me agüita a mí, güey, la neta, en lo personal, que a mí sí me agüita, yo no es con ustedes, güey, porque nosotros sí nos llevamos, pues, ¿sabes? Pero hay una cosa bien curiosa, güey, que por ejemplo, soy hombre, soy yo el que está aquí adentro, güey, y las mujeres pasan, güey, y lo único que hacen es burlarse, tomar fotos, sí, agarrar cura, pero si tuviera una mujer aquí. Si tuviera una mujer aquí, se acaba el mundo, pues. No tengo nada en contra de eso. Mira, hasta que ella va a leer y se va a ir, es lo que hace. Pero si fuera una mujer la que está aquí, brincan todas las feministas de chinga, pues. Güey, neta que sí estoy de acuerdo con este güey en ese punto. Le voy a decir algo, usted también, compadre. Usted es el que más quiero yo, lo más lo aprecio, pero usted ya va a bailar todo de aquí para adelante. Entonces, ¡ah! Agárrense, viejo. ¡Ah! Adiós. Porque la verdad, soy una persona que tiene sexo todo el día. Entonces ando en la calle, ando todo el día queriendo tener sexo. Ah, porque la agarro a usted y lo guardo. Querían bromas, güey. Yo hace mucho tiempo subo una broma a mi canal, güey. Estoy subiendo puro videoblog. Pero querían bromas, que eran guerra. Guerra van a tener, pero algo bien. Se viene, ¿no? Se viene la guerra. ¡Ayúdame, verga! ¡Suéltalo! ¡Ayúdame! ¡Suéltalo! ¡Se lo va a comer, güey! ¡Se lo va a comer!
mordió. Ahí está la mano. Me mordió el perro. Le estoy diciendo que es salvaje, güey. Le estoy diciendo que es feroz, güey. Ahí dice, no se acerquen. Es un animal feroz. Cierra la boca. A huevo. No, van a ver, pa. No saben a qué se les dieron así. Lo dejamos 24 horas, viejón. 24 horas. 24 lo vamos a dejar aquí. En catedral. En catedral, que sale toda la gente. ¿Usted lo va a acompañar aquí, la 24? También me la aviento yo. Ah. Puto. Sí, sí, o no. Sí, a huevo, a huevo. 24 horas aquí. Un 24 horas a gusto. A gusto. Calor no va a sufrir. Me tocaba ni pedo, así es esto, güey. Ay, güey, lo dejamos. Sí, 24 horas. Que se aviente un... 24 horas. Yo mínimo. Yo lo voy a comprar el lunes negro. El lunes negro. Que lo tapan, que no sufra frío. Como los pericos. Simón. ¿Quieres que lo traiga, güey? Lo traigo ahorita. Sí, para que no le dé frío el pan. Neta. Jálese. No se rajan. No se rajan. No. Arre, pues voy por él. Ah, ya vi. ¿Lo voy a traer él? Sí, jálese con el lunes. Ay, trae el lunes. No lo saques. No, no lo vamos a sacar. ¿Cómo lo vemos, güey? 24 horas. ¿Cómo dice, oiga? Pensar lo que hizo, ahora que se aguante. Así es. ¿Cómo la ve con la gente que anda de traviesa, pues, y no quiere pagar las consecuencias? Es más bien agüita perdida. Agüita para que no se nos deshidrate. Ahí le traigo una banana, voy por ella. Ya es hora de darle comida, güey, ¿no? Ya le toca la comida al changuito. A ver. Debo traer una bananita ahí, pobrecito el changuito. Ya su mancha, ¿cuántos nudos le hizo, oiga? No, porque traigo comida. Se ve la platanita. Traigo pan, panqué. Trae todos los poderes, ¿no? De mágico. Sí. Un brownie mágico. Ese es para el ratito. Era, uy, compa. Muchas gracias. Dios se lo multiplique. Chango. Changuillo. Dale, perga. Gato, ay. Ahí está mi chango. Cómase, amigo. Mira, un dulce, el viejo le trajo dulce para la plebada. Un pollito hubiera traído. Un pollito hubiera traído. Era, pues le da pena. Ya hay público, plebe. Bien grosero el chango ese, güey. Vamos por algo. No me pueden dejar solo, no son mamones. ¿Por qué, güey? Porque le va a tumbar a esta madre, güey. ¿Y qué va a pasar? Igual va a estar viendo esta madre. ¡Ey! Va a tumbar esta madre, güey. ¡Túmbala, pues! Nosotros grabamos videos, mi amor. Y hacemos videos de retos, de bromas. Yo le he hecho muchas bromas a ellos y ahora me tocó a mí. Pues yo una vez rapeé a él y así hemos hecho muchas bromas, pero ahora me tocó la de perder a mí, pero luego viene la mía. No te espantes, ¿eh? Saluda al changuito, saluda al changuito. Saluda al changuito. Saluda al changuito porque. Vergüenza. Ayúdenme, venga. Hey, no fuera una mujer. Vengan para ayudarme. Venga, no fuera una mujer que todo el mundo va. Claro. Mira, claro. Estamos como estamos a la vez. Ya le está llegando el delirio. Le está llegando el delirio del encierro. Ya lo zafamos. Nah, güey. Se dejó venir la plebada, raza, guachen. Pura plebada del. Pura plebada del Cobais. Puro Cholobais. No, verga. Vamos, hay que dejarlo. No tiene compañía, güey. Hay que dejarlo, hay que irnos a la verga. Nosotros, ya que él se las averigüe, güey. Vámonos. Sí, a cenar sí. Algo, ya hace hambre. Sí, sí, hombre. Pobrecito, mi perro. De todas maneras, ahí trae varios compa allá. Él se las va a arreglar, sí, güey. Sí, sí, se da, güey. Adiós. Que nos íbamos a ir. Bueno, pues ya. Al rato, plebes. ¡Ánimo! ¡Hasta la próxima! Y aquí me tienes enviciado.
de tu carita enamorado. Te apuesta pa' mí, me dice que sí, pero terminamos y se va por ahí. Y aquí me tiene enviciado de tu carita enamorado.